ในปีแรกที่เราได้รับการสนับสนุนเรื่องของแบตเตอรี่ยืมใช้เนี่ยได้ทั้งหมด30 กว่าครัวเรือนใช่ไหมนะเพื่อนนะปัจจุบันก็100 กว่าครัวเรือนที่ได้รับประโยชน์จากโครงการนี้นะครับก็ในที่นี้นะในนามของเครือข่ายกระต่ายพ่อเนี่ยคือมันไม่มีคำว่าจะขอบคุณยังไงให้สมกับที่ได้รับความกรุณามานะครับเพราะว่าระบบโซลาร์เซลล์กับคนที่อยู่ไม่มีสายส่งเนี่ยส่วนที่ใช้เงินมากที่สุดก็คือเรื่องของระบบแบตเตอรี่เพราะการที่ไปซื้อแบตเตอรี่มาแล้วถ้าใช้ถูกวิธีก็ใช้ได้แค่ 3-4 ปีก็ต้องซื้อใหม่แต่ถ้าใช้ไม่ถูกวิธีไม่ถึงปีเรียบร้อยเพราะบางคนไม่มีความรู้ในการดูแลในการใช้งานเลยเนี่ยไม่ถึงปีครับเสียแล้วถ้าเราใช้คำว่าเสียเนี่ยมันไม่รู้ว่ามันเสียยังไงเสียตรงไหนไม่รู้บอกว่าเสียคำเดียวแต่ถ้าปัจจุบันเราเริ่มมีการสอนการคำนวณการใช้งานสอนให้วิธีการชาร์จใช้ยังไงไม่ให้หมดไม่ให้หมด 0% อะไรอย่างเงี้ยครับก็ทำให้อายุการใช้งานแบตเตอรี่ดีขึ้นนานขึ้นนะครับโดยเฉพาะแบตเตอรี่ที่มาจากโครงการก็พยายามที่สุดในปีแรกเนี่ยยังมีอ้วนๆอยู่บ้างนะที่ส่งกลับนะแต่ปัจจุบันใครอ้วนนี่เราฆ่าทิ้งเลย นะครับคือไม่ให้อ้วนไม่ให้มันอ้วนพองนะเพราะว่าเกิดจากการชาร์จผิดวิธีนะครับครัวก็ต้องห้ามรวมอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นหลังจากโครงการนี้มาปุ๊บเนี่ยอย่างที่ผมเรียนก็คือเราสามารถที่จะส่งช่างชุมชนเราไปไล่จำจีจำชัยได้นะครับแล้วก็พัฒนาช่างชุมชนเราที่นี่อย่างน้อยมีไม่น้อยกว่า20 คนที่จะดูแลระบบทั้งระบบโซลาร์เซลล์ทั้งระบบการชีวภาพเพราะฉะนั้นช่างชุมชนจะกระจายทั่วไปนะครับเมื่อปีที่แล้วทางโครงการก็ได้นำกล่องเครื่องมือมาให้ด้วยนะซึ่งนั่นหมายความว่าเมื่อก่อนใส่ถุงพลาสติกแล้วก็หายไปทีละชิ้น2 ชิ้นพออยู่ในกล่องค่อนข้างดูดีหน่อยนะปีนี้ช่างเราก็แบบ2 ปีที่ช่างเราดูไหนรู้สึกเท่นี่คือถือกล่องเครื่องมือที่ค่อนข้างเรียบร้อยแล้วก็เครื่องมือก็ไม่ค่อยหายนะครับแล้วก็มีการเวลาซ่อมระบบก็จะง่ายต่อการซ่อมระบบนะครับก็impact to battery project one household save energy 100 dollar per household 10 household 42,000 dollar per year ก็คือเซฟได้ครัวเรือนละประมาณ 3,000 บาทโดยทั้งหมดที่ได้รับก็ประมาณ 200,000 กว่าบาทand less carbon dioxide 28 ตันกิโลคาร์บอนไดออกไซด์ per year by this project รู้เรื่องไหมครับพยายามสุดแล้ว you don't worry I have presentation English language My culture. I have presentation language English language ให้ดูเลยครับโอเค We traveled to Thailand, another country which has struggled to meet rising demand. But rural areas like this, and they're all over the region, are waking up to the possibilities of renewables. What their government can't provide them with, solar panels can. Like in this village, where people have built themselves a mini electricity grid that runs on solar power. It helps farmers irrigate their fields and grow the local economy. ถึง200 วัตต์เยอะไหม They've been empowered, so to speak, by Gosan Sangtong. He runs workshops on solar energy, so the villagers can learn how to install and maintain their systems. Self-taught, he started sharing his skills about 15 years ago. His approach is so successful, he now teaches 60 communities a year. ผมว่ามันเป็นความสนใจของ The Thai government has limited resources, he says. They try to help as much as they can, but the community needs to meet them halfway. Once installed, these panels will give homes enough power to run a small television and some light bulbs for the very first time. จะใส่สีเขียวไปก่อนแล้วค่อยใส่สีน้ำตาล It doesn't sound like much, but consider this. Southeast Asia has one of the fastest growing populations in the world.
Demand for electricity is climbing, and bigger solar projects are already under construction. Renewable energy could be a chance for emerging countries to be part of the solution and not the problem. It can sometimes seem like a small thing, one solar panel on a monastery with a microgrid. But these small changes can add up, because the people we just saw in that story are not replacing dirty power with clean power. They're skipping coal altogether. Here in China, that's not how things went. And people here will pay the price for generations to come. Chinese parents have an item on their baby shopping list that seems straight out of an apocalypse movie. An air purification mask for very small children. That's real. next The Deng Forest community live in Kaeng Krachan National Park in Thailand, which is outside the current reach of the national electricity grid. The Deng community installed solar panels in order to create an electricity source that powers their lighting, water pumps, and essential electrical appliances, such as refrigerators for storing perishable food. The deep cell batteries required to store the solar-generated electricity for use at night were prohibitively expensive for the 20 households in this community. The Thai Ministry for Energy calculated that this community required 350 batteries in order to effectively run their village. Wisetek, a global leader in electronics reuse, gladly donated 400 batteries to the community in cooperation with the Thai Ministry for Energy and the Industrial Estate Authority of Thailand, the IEAT. Wisetek CEO Sean Sheehan and members of the Wisetek Thailand team, in conjunction with representatives from the Thai Ministry for Energy and the IEAT, visited the Deng Forest community to present the batteries. Wisetek gave presents to the local children, and the community greeted the visiting party with samples of their local delicacies, and the local children performed a traditional dance for the group. When the donated batteries are no longer in use, the community will return them to Wisetek for responsible recycling. Deep in the jungle in western Thailand, one village is at the forefront of an energy revolution. Padang is too remote to be connected to the national electricity grid, so villagers have taken matters into their own hands. 100% of power here comes from renewable sources such as solar panels and these biogas balloons powered by cow dung. At first, people who didn't join us or see how we worked said that we were crazy for using cow manure to make gas. But later they felt jealous that we could do it. The waste breaks down and creates methane gas, which then powers small cooking stoves in people's homes. Hundreds in the village have signed up to join the scheme. We grow our vegetables and eat them. We have our own electricity. We rely on ourselves. We have our own welfare and we do things on our own. I'm quite proud of that. It's in stark contrast to the rest of Thailand, with some Bangkok shopping malls using up more energy than entire provinces. Most electricity comes from fossil fuels, despite the country's abundant renewable resources. The government hopes to double green energy's share of the market to 25% over the next 5 years. The world is ready for humans to produce renewable energy immediately. We have wind, sunshine, biomass and biogas. If any Thais are still hesitant about doing it, just look at Padang as an example. As Southeast Asia's second biggest consumer of electricity, Thailand has much to gain from renewables, and the people of Padang are happy to be pioneers.
คุณค่ะบริษัทไวเทคและการนิคมอุตสาหกรรมค่ะที่ทำให้ชุมชนป่าแดงเรามีแสงสว่างที่ใช้ในชีวิตประจำวันมากขึ้นแล้วก็ทำให้เด็กที่เขาอ่านหนังสือกับตะเกียงเทียนสามารถใช้ชีวิตได้เหมือนคนอื่นมีแสงสว่างเพียงพอสำหรับการอ่านหนังสือค่ะและทำให้ชุมชนมีแสงสว่างมีทีวีมีคอมพิวเตอร์ใช้ค่ะไฟฟ้าเพียงพอค่ะจากแบตเตอรี่บริษัทไวเทคค่ะขอบคุณค่ะโอเคขอบคุณมากครับ Thank you very much